بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Haray musiɓɓe julɓe, wano yewtirɗen non ko feƴƴi wondema ko hombo innete Muhammad bin Abdullah. Haray en yewtii ɗon toɓɓe ɗiɗi fii anndingol en ko hombo woni Muhammad bin Abdullah. Haray hino tawaa kadi e toɓɓere fii faamugol ko hombo kadi woni Muhammad bin Abdullah. Toɓɓere goo wondema honɗun? Huwa ar-rasulul karim, yaani ko kanko woni nelaaɗo tedduɗo on. Muhammad bin Abdullah huwa ar-rasulu al-karim, kanko woni nelaaɗo tedduɗo on. Jooni non, ko honno waawirten faamirgol ɗun ɗon? No tawaa e muuɗun toɓɓe ndan, no tawaa e muuɗun poyenji ndan fii faamugol ko hombo woni ar-rasulul karim. No fillaa wondema ka taarikh, wondema nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe jibinaama ko ɓe laaɓuɓe, laɓɓinaaɓe. Hinaa sifa no jamaa on fow jibinirtee non, tawata ko maa ɓe laɓɓinoyee onsay. Yaani nelaaɗo meɗen kamɓe ɓe jibinaa ko ɓe laaɓuɓe, laɓɓinaaɓe. Ɓe hatonjinaa e laɓɓineede hannde kadi. Ɗun ɗon hino fillaa ka taarikh. Donc, huwa ar-rasul al-karim, ko nelaaɗo tedduɗo. Ko parce que himo laɓɓinaa, ko laaɓuɗo, laɓɓinaaɗo. No tawaa e muuɗun kadi honɗun? Wondema fewndo ka o jibinaa haa o gayni, fewndo ka o woni ɗon paykun, ko ne'uɗo mo on, ɗun le ko inneteeɗo neene Halimatu Saadiya, ɓay ɓe ƴettii mo fii ne'ugol mo, wondema honɗun? Hari onsay neene Halimatu As-Saadiya ko aaden tampuɗo seeɗa, ko aaden ɓittiiɗo e fii ngurndan seeɗa. Kono ɓay tun wonii nelaaɗo on hewtii ka makko, nelaaɗo on hewtii e suudu makko ndun e makko, tawi hannde kadi moƴƴereeji ɗin fow, baraaji ɗin fow, noone e tawata karay ko ko nafata aaden on e ko aaden on miijotoo ko ɗaɓɓata, taw hannde kadi hewtii e ndun ɗon suudu. Hewtii e ndun ɗen galle ɗon, ɗun le ko galle neene Halimatu As-Saadiya. Haa kanko tigi neene Halimatu Saadiya, o filli wondema hari haa hannde sifa ɗun ɗoo heɓaali lan. Hari haa hannde mi yi'aali sifa ɗun ɗoo. Honɗun? Moƴƴere e neweende hewtugol lan e sifa ɗun ɗoo. Tawi hannde kadi honɗun? Dammi ko ɓe ɓiraynoo kon fii yo nelaaɗo on nafo. Tawi hannde kadi ɗin ɗon dammi ɗin ɗi fof, gootun kala e koy e ɗin dammi ɗon hino faalaa sago mun ko kañun ɓiretee. Hakkee ko tawata ɓira on hino woni, hino liibi. Hari non ado nelaaɗo on arde, ko kara han ɓe heɓiraynoo hari beru kuyer tew ko ɓe ɓirani. Kono ɓay tun woni nelaaɗo on hewtii ka maɓɓe, nelaaɗo on arii ka maɓɓe ɗon, tawi hannde kadi piiji ɗin liibi, piiji ɗin wonii jooni ko facile, newen nden hari, moƴƴere nden hewtii, barki kin ari. Donc, ɗun ɗoo ko ɗun woni hinnetee wondema honɗun? Ar-Rasulul Karim, kanko nelaaɗo on ko aaden tedduɗo, ko aaden mawnuɗo. Hino tawaa kadi e piiji kadi, na'am, ɗi waaweten faamude wondema man huwa Muhammad bun Abdillah, huwa ar-Rasulul Karim, wondema honɗun? Hino fillaa e taariikh on wondema piiji ndan waɗno, événementji buy waɗno ɓaawo dañeede nelaaɗo meɗen, ɓaawo jibineede nelaaɗo meɗen Muhammad. No tawaa e ɗin piiji waɗunooɗi fewndo onsay, wondema honɗun? Ɗii sanamuuji wonnooɗi Makka fop, ɗi fop ɗi suƴƴitino ka leydi, ɗi fop ɗi yanno ka leydi, ɗi suƴƴitori yeeso majji on. Honɗun? Ko tawata huunde mawnunde waɗi nden ñande, ko tawata huunde tiiɗunde waɗi nden ñande. Ɗun le ko honɗun? Ko jibineede nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donc, ar-Rasulu al-Karim. No tawaa kadi honɗun? Événement goo kadi waɗɗo fewndo ko jibineede nelaaɗo nden, honɗun? Tawata annoora yaltuno, ndaygu yaltuno, hebbini Jaziratul Arabiya on fow, hebbini e nder Makka fof. Ɗun ɗon fow kala suudu e nder Makka fewndo onsay, ndun suudu ɗon ndu jalbuno, ndun suudu ɗon ndu hentino, ndun suudu ɗon yi'uno annoora e ndaygu. Ɗun ɗon ko honɗun holli? No holli wondema way oo ɗoo ko nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ar-Rasulul Karim. Ko kanko woni ar-Rasulul Karim, ko teddinaaɗo. Hino tawaa kadi e piiji kadi, événementji goo kadi waɗuɗi fewndo jibineede nelaaɗo meɗen Muhammad, wondema honɗun? Hari hino ɗon nokkuure no innee Kisra, nden nokkuure ɗon hinde mari étageji 14 ɗin étage ɗi fof yani nde wootere, ɗi fof ɗi lanci, ɗi munci nde wootere. Ɗun ɗon ko holli wondema ɓe taari, ɓe tawi tigi tigi on huunde mawnunde waɗi hannde, huunde tiiɗunde waɗi hannde. Parce que ɗin étage ji ɗon, hari ɗi woni duuɓi, hari ɗi woni dumunde, hay ɗi dillaali, sakko na ɗi yana. Kono nden ñannde ɗi fof ɗi yanuno, ɗi lanci, ɗi munci. Ɗun ɗon ko holli wondema man huwa rasul, huwa ar-rasulul karim. No tawa kadi e honɗun kadi anndingol en wondema oo ɗoo huwa rasulul karim, ko kanko woni nelaaɗo tedduɗo on, wondema honɗun fewndo onsay kadi hari yiite hino huɓɓano e ndin leydi, fewndo onsay ndin leydi marndi doole, marndi capacité, ngen yiite ɗon hari nde huɓɓi e duuɓi heewuɗi, ngen yiite ɗon hino huɓɓi, kono ɓay tun woni nelaaɗo meɗen on jibinaama, nden ñannde, ngen yiite ɗon nge ɗaanino, ngen yiite ɗon nge roccuno. Haa ɓe miiji, ɓe lannditi ko honɗun waɗi hannde ndee ɗoo yiite, tawata yiite ngen gila duuɓi heewuɗi ngen yiite ɗon hino huɓɓi. Nge ɗaanaaki haa hannde, kono nden ñannde nge ɗaanino, nge rocci fes. Ɗun ɗon woni wondema honɗun anndini en wondema ko huunde mawnunde woni ko waɗi, ko huunde tiiɗunde woni ko waɗi nden ñannde. Si en waawii faamugol wondema ko hombo woni nelaaɗo meɗen on, wano yewtirɗen non ko feƴƴi toɓɓe ɗe yewtunoɗen ɗen, wondema honɗun ko kanko woni As-Sadiqul Amin, wondema honɗun ko kanko woni Al-Khuluqul Azim, toɓɓere tataɓire nden ɗoo ko kanko woni Ar-Rasulul Karim, wano yewtirɗen non ɗi poyenji ɗi yewtuɗen ɗoo e ɗi événement ji waɗnooɗi fewndo jibineede nelaaɗo meɗen Muhammad. Donc, si en waaway faamugol ko hombo woni nelaaɗo meɗen, hara naa telemma dambe makko ɗen, telemma fii makko on, telemma haqiiqa makko on, ko nii woni ko fewndori, ko nii woni nelaaɗo meɗen Muhammad woni ko sifori. Jooni non, no gasa lanndotooɗo lanndoo, ko fii honɗun hiɗen yewtude fii jibineede nelaaɗo? Ko fii honɗun hiɗen mottondirde, hiɗen yewtude wondema o jibinaama? Kanko nelaaɗo on o jibinaama, kono o waɗaali ɗuma fus fii makko wondema o jibinaama. Na'am, kanko o waɗaali, kono enen on ko maa waɗen, parce que hay Alla tigi hino holli en wondema na'am, jibineede makko nden ko tawaa ɗun e ñalɗe ɗe Allaahu on, ɗen ñalɗe Alla, wano yewtirɗen non ka aaya feƴƴuɗo, "Wa zakkirhum bi ayyaamillah." Donc, jibineede nelaaɗo nden ko ñalɗi ɗi tawata Allaahu on hino ɓurni e ñalɗi luttuɗi ɗin fof e nder ñalɗi aduna ɗin ɗoo. Donc, ɗun ɗoo holli en wondema ko maa wattanen yila e fii oo ɗoo nelaaɗo, ko maa hittinen e fii oo nelaaɗo ɗoo, ko maa iwtiren ɓaawo oo nelaaɗo ɗoo, ko maa weltoɗen sabu ñande jibineede oo nelaaɗo meɗen Muhammad. Parce que jibineede makko nden hino serti e jibinande luttuɓe ɓen fof ka aduna ɗoo. Sabu na ɗii événement ji waɗɗi ɗoo. Haray ko honɗun non waaweten faamugol e ɗii événement ji waɗɗi ɗoo, fii en faamu wondema oo ɗoo ko huwa Rasulul Karim, hino holli en ɗon poyenji ɗiɗi. Poyen arano on, wondema honɗun hino noddi kala dundarankeejo, kala keefeero e hoore aduna ɗoo, ko yo anndu wondema yo miijito fii makko, yo miijito fii hoore makko, wondema ndee ɗoo huunde waɗnde hinaa huunde niinarani tun. Oo aaden jibinaana ɗoo hinaa aaden woo aaden. Ɗun ɗon ko go'o. Hino tawata kadi non anndingol en wondema ɗii événement ji waɗɗi ɗoo fii jibineede oo ɗoo, honɗun holli en? Anndingol en wondema oo aaden ɗoo ko aaden tedduɗo, ko aaden mawnuɗo, ko aaden hittinaaɗo ka Alla, wattanaa yila e fii muuɗun. Haray si en waawuno yewtugol ko hombo woni nelaaɗo meɗen Muhammad, haray ko anndingol en tun e nder ɗee toɓɓe ɗoo, ko oo ɗoo woni nelaaɗo meɗen Muhammad bun Abdillah. Haray, "Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Nabiyallah, assalamu alayka ya Habiballah, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh."